Om Swastiastu. Rahina mangkin, Anggara Pon Ukir tanggal 3 April 2018, sane wau kalaksanayang acara nyenuk, ngebek, sareng bangun ayu ring Pura Taman Pancaka Tirta Mumbul Sangeh. Acarane rahina mangkin eden karya ngenteg linggih ring Pura Pancaka Tirta. Ngiring aksi acara rahinane ditu. Inggih, suksma. Duh, Jero Sang Brahmana Sidakarya. Titiang puniki lanang istri, jegeg bagus, marera-rera toya tios, wantah tamiu rauh saking doh. Prasida rauh iriki ring rahina sane becik kadi mangkin. Yayan kita tan weruh ulun Dalem Sidakarya, amit ikanang karya ing kene. Apa prayojana mrangke ngudiang teka malingi marerot? Duh, Jero Sang Brahmana Sidakarya. Apang uninga, titiang puniki tamiu rauh saking Desa Kangin, pinaka utusan saking Ida Betara Iswara, kapanikayang mamuat kabaktan pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala rambat, prayunan maulam wewalungan mabatis dadua, riantukan Ida Betara Iswara miragi orti kocap iriki ring Pura Taman Pancaka Tirta Mumbul. Wenten nangun karya agung, mangenteg linggih, Wraspati Kalpa, mapadudosan alit, punika mawinan Ida Betara Iswara mangutus titiang sareng sami rauh mriki. Wah! Kaya kocap karyane karya sajan. Karya agung. Yadiastun ke mapadudosan alit. Sang Hyang Iswara lumunguh kanang ulet ing wasta. Dadang buat marangke. Wah, yan mangkana suksma ikanang daya. Wantian wajib, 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 boy, maniko, wajib. Inggih, yan asapunika, rarisang trima, trima paican saking Ida Betara Iswara, pinaka panyangkep ilen-ilen karya duene. Dumugi wenten pikenohnyane, tur dumugi karya jerone amanggih rahayu. Sidaning don, sida karya, labda karya jagat druene amanggih kalanduhan. Wah, suksma, suksma, mugi sida, sidaning don. Wantian ora, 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 apa jenenge ngundang luku. Ayo, berdi, ayo, berdi. Berdi, pada, ayo, Iya, demanok kadang-kadang inganika sarwa abang ya turukan. Sangapa? Iya, tuan dulur, pada ada suara buang ada tegeran. Lanang wadon inganika pada anulur. Sang apa, sang apa inganika? Inggih, jero sang Brahman. Sidakala titiang puniki lanang istri, jegég bagus marérod-érod boya wénten tiang. Titiang puniki wantah rauh saking doh prasida rauh iriki ring rahina sané becik makadi mangkin. Nah. Oh. Apa prayudanan to maranggi? Kemudian lagi menggerudukan. Ada apa? Duh, jero sang Brahman. Apang uninga titiang puniki. Sami rauh saking Désa Kelod, pinaka utusan saking Ida Betara Brahma. Kapunika yang mamuat bebanten, pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala ramah. Rayunan mauam suku empat, mabatis empat, riantukan Ida Betara Brahma miragi. Orti punika kapiragi wénten punika. Ada karya. Ah, wénten karya. Oh. Panganteg linggih iriki. Sané kabaos utusan Ida saking Betara Brahma. Ah, yan mangkana dukuh ing kéné ana suwija karya. Maring pura pancaka, antian ratu karya. Yan samangkana ulun anerima yata bebaktan sedaya tiang nerima pinaka sang pamiarsa. Inggih, yaning sakadi sapunika durusang, durusang. Atarima puniki pican Ida Sang Hyang Brahma. Pinaka panyangkep ilén-ilén karya duéné. Dumugi wénten pikenohnyané. Tur dumugi karya jeroné labda karya. Sidaning don karya duéné pangguhin Ida. Wah, suksma ikanang daya mugi sida sidaning don. Antian umanjing pada menciptaning punang lungguh. Dumaris, dumaris sing andika gerah ngejang santan tengahnya. Wah. Sang tamui menawi ento girang karaganta ing kéné, angada dali sambil ngijal teka. Pasti gedé kayuné. Apa nyaruang panes? Sang apa ingandika nyén jeroné magerutugan teka mai. Tahu tenang. Oh. Jero, jero Sang Brahmana sida kali. Nggih, ya. Titiang puniki lanang istri, jegég bagus, marérod-érod boya wénten tios. Wantah pun tami rauh saking doh. Uling doh. Inggih. Uling doh, uling doh. Prasida rauh riki ring rahina sané becik. Makadi mangkin asapunika Sang Brahmana. Oh, saking apa? Titiang saking sisi kauh titiang. Saking sisi kauh. Uling kauh. Inggih. Titiang dagang saté. Lu ngarep meleh kidik. Apa lu? Apa nonton lagi? Apa tujuannya mai? Ngerti bahasa Inggris. Duh, jero Sang Brahmana sida. Apang mangda sauning. Titiang puniki tamiu rauh saking Désa Dauh. Pinaka utusan saking Ida Betara Mahadéwa. Kapiwanayang mamuat bebaktan pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala ramat, rayunan mula mawalungan mabatis papat. Majalan ngrered jangkah. Riantukan Ida Betara Mahadéwa maragi orti. pecah. Iriki ring Pura Taman Mumbul, pang cakut ditu. Wénten angon kalih agung ngenteg linggih, sayuwakti sapunika. Wah, sayuwakti, sakti, kalih anak karya. Mang, nangun kalih agung ngenteg linggih weras kati kalpu, mangka dudosan itu. Punika mawinan Ida Betara Mahadéwa ngutus titiang sareng sami rauh mriki, Ida Sang Brahmana. Rauh mriki. Patuh. Ngaba pala bungkah. Patuh. Pala gantung. Inggih. Pala ramah. Inggih. Ketua alas pala, wéh. Nénten, nénten, jarang. Oh, dapat. Nénten. Oh, iya, mangkana suksma ikanang daya mugi sida sidaning don. Katerima, ya, atas aturan tersedaya. Walu berangkat Sang Hyang Mahadewa. Inggih, yan asapunika. Rarisang tarima-tarima paican saking Ida Betara Mahadéwa. Pinaka panjaka pililén karya duéné. Dumugi wénten pikenohnyané, tur dumugi karya jeroné manggih rahayu sidaning don. Sida karya lada karya jagat duéné manggih akan kalanduhan. Wah, paripurna andi anu manjing ngamecikana pulang. Inggih, inggih, titiang jagi ngerti. Ararian, ararian, tamui rumuhun, ararian. Woi, sarwa ireng ya karupanten selon gumi ini. Apa sang apa kita dulur nyén jero ngemerot. Uduh, jero Sang Brahmana sida karya. Titiang puniki lanang istri jegég bagus. Marérot-rérot, boya ja tios wantah tamiu saking doh. Prasida rauh iriki ring rahina sané becik makadi mangkin. Wah, saking doh saking ni. Apa ya cocok berangkat. Uduh, jero Sang Brahmana sida karya. Apang uninga titiang puniki tamiu saking Désa Kaja, pinaka utusan Ida Batara Wisnu. Kapanikayang mamuat kabaktian pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala rambak, rayunan maurang wewalungan mina pada. Riantukan Ida Sang Wisnu miragi orti, ocak iriki ring Pura Taman Pancaka Tirta Mumbul, wénten nangun karya agung. Ngenteg linggih Wraspati Kalpa mapadudusan alit, punika mawinan Ida Batara Wisnu mangutus titiang sareng sami rauh mriki. Oh, pada mengutus Ida Sang Hyang Wisnu ring kahanan ikanang suwida karya. Yayan mangkana suksma ikanang redaya. Wapan sampun diantar dateng marang giano dia ikanang suwida karya. Inggih, yan asapunika, rarisan tarima, tarima paican saking Ida Batara Wisnu. Pinaka panyangkep ilén-ilén karya druéné. Dumugi wénten pikenohnyané, tur dumugi karya jeroné amangguh rahayu. Sidaning don sida karya, labda karya, jagat druéné amanggih akéh kada kalanduhan. Ah, salah sih. Ya. Ida laguna mangala karya pang tarima barangé. Pala bungkah, pala gantung, makejang sing ada titip mangida amplop sing. Oh, mangkana. Orang anggen kan panitia. Siji lho, pamecik kaling punang lungguh. Beres. Ya, niki manca warna, ya, rupanta. Asli abang bin selem bin boleng bin barang. Genah rupanta. Soal apa? Iya, tinggal di datang barangé. Wong sembah ninganaka Triloka Sarana. Inggih, Jero Sang Brahmana Sidakarya. Titiang ngaturang Om Swastiastu. Wah, Swastiastu. Ini buka, ini buka. Uduh, Jero Sang Brahmana Keling. Titiang niki sareng nyaman-nyaman titiang, sareng sami jegég bagus. Rauh sané mangkin kaki ring rahina sané becik sané mangkin. Ah, sapunika. Oh, rauh mangkin. Apa dodo dateng mangkin? Apa tujuané teka mai? Inggih, Sang Brahmana Sidakarya. Titiang saking Alas Madya, Sang Brahmana Keling. Oh, ngalih kebus aja. Titiang niki sareng sami nyaman-nyaman titiang wantah utusan Ida Sang Batara Siwa. Wah, utusan Batara Siwa. Uling madya désa. Uling tengah. Oh, ingat itu. Ida Batara Siwa, ragi orti, kocap iriki ring Pura Taman Pancaka Tirta, Mumbul Sangeh, kocap wénten karya. Kan sajan kocap. Karuan karya apa lagi? Karya dini. Sang Hyang Siwa ngutus. Inggih. Ngutus ke Sang Hyang Siwa. Aduh, kéngkén Sang Hyang Siwa kena. Kena. Yang komponi tayang ngaturang sarwa pala bungkah pala langkung. Nah, diselimput lah ya. Ngaturang pala bungkah, pala gantung. Patut. Apa bilin? Madaging wewalungan eka pada. Oh, misi wewalungan buron mabatis besi. Inggih. Wadah, apa to, apa? Ang taluh. Oh, taluh. Antiga. Oh, ngaturang taluh. Wah. Oh, samangkana dodo dateng gitu tujuané teka mai. Oh, ada nangko, bro, pasal nangko itu. Begenep aturané. Iwak masuku tunggil, wah, yan mangkana enak. Rarisang, rarisang riman, rimanang niki saking Ida Batara Siwa. Kawenang sareng-sareng mangda dumugi karya jeroné amanggen rahajeng. Oh, gitu, nggih. Nggih, terima, terima, ya. Jadi, lautan semua lapor kan panitia. Nggih. Lumaris, lumaris, poin, poin.